Kamóng màmóng kayv́ng mayv́ng èv̀lnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀ròng laq tuq dá shvngbe svng pàmvrà. Dèshv́ng pvlacè nònggùn lu shvlv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 1 ciq kèní 6 ciq vdùng taqkèní íe. Shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 1 ciq kèní 4 ciq vdùng svng dvdvm vjá ngì taqsórí nònggùn zí mvyǿ we taq nøngmaqò lvpat taq vhǿm vdu we yvklv́m rìí nø nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng mòngzv̀l lùng svng dvshv̀r shvmá ngò høqshaq nøt dvshá vdu we ma jø̀ngjǿng èshø̀n lú ngò dvgvp mvhøtlv́m lùng nø yel màshvla vsvng gǿ vrv̀m taqkèní vhǿm vdu we tiqlùng íe. Vkàngpè Yesu Kristu gø vpè gvray kaq loá mì dvgvp dvzv́r rìí vhǿm vdu we yvklv́m rì svng shá lú nò rvt ang búngá mì lùng nø lv̀mboqrì mòngzv̀l dø v́l lúnlv́m dvpvt lè í dang nvng gvray svngò noqngø̀m tø̀ngnø taq angmaq dvpvt v́lrà dvgǿalv́m í dang dvkv́m nø shø̀ne. Muqlàng nø nøngmaqò lv̀ngdø̀m mv̀nggá í nø weyv́ng svng nøngmaq kadøwa dí lúnlv́m í ma dvzv́r Toma nø tvrà mvshá ngò wa shø̀n dvgvp vkàngpè Yesu shø̀ne. Ngà nø tvrà ǿngà nø døngman we dvrá nvng gø̀nshaq gø ǿngàe wa shø̀n yà ngì. Vrá nø tvmù bv̀nlì wa vsvng rì svng rogar we shànshér pè Saint Joseph gø lvpat taq kà taqkèní wa shø̀n we mø̀í dø døngman dø dvzaq dvkv́ngshì nø tvmù laqmù rvmøl we bv̀nlì svng wàò weí shànshér we gvray dìngku Yesu Maria svng rogar tubø̀m gø íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq lvpat taq gø tvrà màmàn dø gø̀nshaq tvrà í we Kristu mèpvng zà nì ang nvng màcār dø cà nì taqsórí døngman lùng svng lá lún nø dvciq lvpat gø̀nshaq svng angkàng wáshì lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe mvdv̀m vkàngpè mòngzv̀l lùng vtoshì laq lú nì shvngbe svng pàmvrá.